Non ove kimi atum non kedobom Karbi Anglong arlo kethe keding atum aphan kopilo kamatha? Lapen Karbi Anglong adang thepi Karbi arat atum an non ove kimi atum aphan kopilo kamatha? Lapen non kevangthuji ove kedobom ove kimi atum aphan kopilo kamatha? Welcome to HDS Thanbang YouTube channel. Kardom, neli HDS Thanbang, pini arni nelitum chethan ponlonang, non kedobom Karbi Anglong arlo kethe keding atum aphan kopilo kematha, lapen apar sitame Karbi Anglong adang thepi atum Karbi arat atum an non ove kimi atum aphan kopilo kematha, lapen apar sitame non kevangthuji ove atum non kedobom ove kimi atum aphan kopilo kematha, labangso sonthom aputhaksi pini nelitum chethan ponlonang. Chethan ponpe aphrang neli aphan chiningrilo, lapen apar kardom chipilo labangso channel nelitum aphan support pen subscribe pon chiniparpiklo. Lapen apar sitame la neli kethanji alam an, lapen apar sitame la neli channel Karbi Anglong nangchethangpet pen Karbi Anglong arat atum aphan neli kethanji ason an, lapen Karbi Anglong arat atum aphan neli kachingki pon chethan pon thekji aphan neliphan nangphan vektha, lapen apar sitame labangso channel subscribe iktha, anate Karbi Anglong adang an nelitum Karbi Anglong aphan Karbi aphan kachehon nangtheknangji, labangso channel ke-subscribe pen Karbi Anglong atok ano kedo atum an Karbi Anglong aphan neli kethan, neli kachehon asonthot, neli kethan asonthot, labangso Karbi Anglong arat atum an kadokave atum arjulong petpo. Nangli neliphan labangso nangkerap dun neli channel ke subscribe pen, nangli neliphan kerap pon neliphan chiniparpiklo, lapen neliphan Karbi Anglong arlo kedobom akethe keding atum aphan kopilo kamatha? Aphrangsi labangso aputhak nelitum chethan ponlonang. Non ove kimi atum Karbi Anglong arlo kejap pon akethe keding atum aphan latha kematha pon ke lapu henlo je, non labangso ove kimi atum aphan kechete goreng apar sai sitame latum aphan pi asonte pusi mathalo. Lapen apar sitame organization sitame latum aphan sitame keklem kedam me avar sai latum aphan pi asonte pusi latum matha ponlo. Lapen apar sitame non kedo labangso ove kimi atum, alanglitum non la Karbi Anglong arlo kethe keding atum aphan matha ponlo je, alanglitum la Karbi Anglong aphan akimi kechok kam klem pon asonte, lapen apar sitame Karbi Anglong aphan chelang asonte, Karbi arat atum aphan kanghon chepathe asonte pusi latum matha ponlo. Karbi Anglong arlo itum kadokave ta chini, thangnat asonte latum avepin. Lake neli nangthan thepin sitame latum si kadokave ta latum si asonsi kachini atumlo. Lasi lahai aputhak Karbi Anglong aphan ke non kedobom kethe keding atum Karbi ove kimi atum latum aphan mathalo je latum lahai isi hini ason akam latum klem pon asonte, ove kimi atum aphan tovar keme jang pon asonte, lapen apar sitame akimi akechok akam Karbi Anglong arlo keduk kela atum aphan kerap labangso akam non la kedobom Karbi Anglong arlo kedobom kethe keding atum aphan cheng pon asonte, ove kimi atum keklem ketang kepatang un-e lapen kepali un-e ason atum keklem kepangcheng tang akam latum aphan keklem pon thulok kipa si mathalo. Lapen apar sitame non Karbi Anglong arlo kedo arat atum an sitame ove kimi atum aphan latum mathalo je non labangso ove kimi atum ke Karbi Anglong aphrang aphrang Karbi Anglong pen apar non Karbi Anglong akimi Karbi Anglong pachetharpo. New Karbi Anglong ke Karbi Anglong kimi pacheplangpo pusi latum aphan mathalo. Karbi Anglong arlo keduk keso lapen apar corruption kedo sitame lahai atum pen apar pijokpo pusi Karbi Anglong arat kedo-an atum non ove kimi atum aphan latum mathalo. Lapen apar sitame non kevangji ove kimi atum non kedobom ove kimi atum aphan kematha ke lapu henlo je, alanglitum si, alanglitum mathalo. Mo alanglitum sitame la non kedobom ove kimi atum tovar keme kejap pon pen ajok alanglitum tame kechini pon long ason do-opo pusi mathalo. Lapen apar sitame Karbi Anglong arlo corruption kedo-an sitame la non ove kimi atum si lahai atum pejokpet pen mo alanglitum non kethe keding atum alanglitum sitame thangnat kaphere kavepin pen alanglitum tame safety thangnat kave kaphere avepin pen akesung kevoi avepin pen labangso Karbi Anglong arat along Karbi Anglong arlo kedo pen thangnat kesung kavepinji aphan si alanglitum kadokave aphan ta mathalo. Lasi neli atum aphan kipu dam min mate nai thanam alam ke lapu henlo, Karbi Anglong arat kedo-an atum, ilitum kadokave tame inut amonit aphan inut pen apar inut atum kadokave tame ilitum akenangsot. Lapen apar sitame lasi non labangso Karbi Anglong arlo kedobom kethe keding atum alanglitum sitame Karbi Anglong aphan kai akimi kechok akam klem ponji aphansi alanglitum sitame bor-i pon bomlo pusi neli thelo. Lapen apar sitame non labangso ove kimi atum tame la non la Karbi Anglong arlo alanglitum keklem ason kepapleng un-e ason sitame akimi kechok akam klem ason, kome kepapleng un-e ason sitame alanglitum si alanglitum akam akot puthak klem ponpo pusi neli mathelo. Lapen apar sitame non ove kimi atum alanglitum sitame alanglitum matha nangnelo je non la non kevangji ove atum sitame alanglitum matha nangnelo non la ove kimi atum alanglitum aphan tovar keme nangchap ponpo. Lapen apar sitame alanglitum pirthe athak kedo doji kedo le kedam ale sitame kematha le sitame alanglitum here nangnelo, therak nangnelo, lapen than matha nangnelo, nanglitum ning arong klang pen nanglitum kecharli ason tame charli ponpe non, athe nanglitum aphrang kedam atum alanglitum tovar keme nanglitum aphan peklak pon bomlo. Lapen apar sitame Karbi Anglong keduk kesung an tame alanglitum si non pejok pon bompo. Lapen apar sitame isi birta melo pu henlo, kethe keding atum nanglitum aphan Karbi Anglong arat atum aphan an aphrang ason a-Karbi Anglong ke pipchong chede chin non Karbi Anglong kemisi nanglitum aphan petongpo. Kenangji ason an hem rit along kenangji ason ason sitame nanglitum aphan kadokave ason ta pi-etpo. Lapen apar sitame labangso aputhak along ove kimi atum kacherapdun lapen apar sitame Karbi Anglong arat atum an nangtum kacherapdun pon nelitum neli nanglitum aphan choro parpiklo. Lapen apar sitame neli nanglitum aphan chiningrilo je neli nanglitum aphan non nangkethan alam si ahok pulo pote labangso a-video nangli neliphan rap tha Karbi Anglong adang labangso a-video pachethang pen tha neli kethan ason an Karbi Anglong arat atum an karjulong pen thekji aphan nangli neliphan rap tha. Neli isi kemang dam ke la-anchot, neli Karbi Anglong arat atum an neli kethan ason an kosonsi ilitum non Karbi atum keklem pon nangjima, kedam pon nangjima, Angbong kethe keding aphan kosonsi chokha nangji ma, ove keme atum non kopisi klem pon nangji ma, lapen apar sitame ilitum non kevangji ove atum aphan kopisi ilitum than pon nangji ma. Lapen apar sitame Karbi Anglong arat kedo atum aphan ilitum kopisi kepi nangji lapen lason athan neli kethan pon bomji aphan. Neli neli channel aphan neli subscribe tha, neli channel aphan neli subscribe pen Karbi Anglong adang aphan phaiji aphan. Neli neliphan isi neli kerap nangji abang ke lake kenangsot lo. Pusi neli nangtum aphan choningri lo. Lasi pini arni nelitum labangso aphan kethan tale pakton polo da. Lason athan si anaso akeme alam nelitum chethan bom thekji aphan. La neli neli channel along kaike sitame nangtum vernon. Apar sitame comments, like nangpidun pen neliphan comments along pen ilitum cheki pon bom lonang. An hano.